Nick Merck Regà, da' lui gli pesce in faccia a Nick Merck, non per dire niente Oh bella sta roba, l'hai tato? Che si l'ha preso Nani? Ha parlato regà Oh, sì È un buon abbraccio Ah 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 ah, ho parlato Si è visto in faccia per la prima volta ragazzi Domani gioco l'europeo, si Boom E' sotto ninja Nooo Ok Chi cazzo? Ah questo è chap Regà, questo fa paura Regà, questo fa paura Regà, questo fa paura Regà, questo fa paura Questa è la res che usavo io ieri Mamma mia, quant'è bella sta res Che se non ti danno No, me le devono dare le grafiche Me le devono dare penso Questo è fortissimo Non è forte, questo è fortissimo La potenza del 1440x1080 Regà, questo fa paura Ah, 1350x1080 Ancora più stretch Infatti le teste sono enormi Oh La differenza nel building Tappato, l'ha chiuso No Minchia, regà, ti stanno a tremare le mani a ciappo Che fa' ste cose Non so buildare Sta bello impaurito però eh Guardate come sta giocando teso Bello teso lo vedo Cioè vedete la differenza Cioè questo qui sta a giocare Oddio Oddio Che rischio Ragazzi mi sono cagato sotto Se stava a cagare sotto eh Non è chap, chi era? Non l'ho visto regà Non stavo guardando Ripley di Dottor Lupo Oh, questo è in realtà il suo preferito In realtà, no, scusate Mi sono scusate Ragazzi, ma che loot c'ha? C'ha Gucci È Poch, ah ok Not bad Not bad Team Dottor Lupo Team Dottor Lupo Cosa fatti? Cosa sta sparando? A cosa sta sparando? Ragazzi, a cosa sta sparando? Team Dottor Lupo Oddio Oddio Monca S Monca S Monca S Mamma mia, sei monca Tim Oh Ragazzi Che tensione Ragazzi, che tensione Questo game Raga, a me fa scassare Chi è? Ah Questo qua pure è bravissimo a giocare Ma questo gioca in 16 decimi in gare alla res Quanta cazzo di gente sta swappando a nuove res E' incredibile Lui è nerissimo Si gioca in 16 decimi sta giocando Scusate ragazzi, sposto la mia cam perché dovreste vedere il ping Scusate per il ping Oh Close Allora, su PC si fanno meno kill comunque ora, eh Grazie mille Odone per i dieci Per i dieci mesi Grazie mille, è bello Si va per un anno, bro Grazie, mate Uno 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 di ping Ma quello pusha cattivo E' arrabbiato Mio dio però che ansia Oh mio dio che ansia boys Ma e' un manichino Ah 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 Gioca nella stanza BANG Ah E' bravino quello contro eh Ce l'ha uno bravino contro Cazzo cosa deve fare con il cerchino in mano Ma Raga sta panicando Che cazzo sta accadendo Oh Nice play there, nice tactic He might get shot down again That's it He's gonna fall to death Oh no Oh Nice Però sta succhiando il pene grossissimo questo in questo momento Minchia ragazzi che tensione Ma che Ma che cazzo sta facendo Ma perché sta giocando così Ma perché sta giocando così La migliore cosa è ruotare a left La migliore cosa è ruotare a left Eh vabbè è ovvio Ah no va cazzo duro Oh mio dio sei un bortico Oh Cristo Eh? No Jesus fucking Christ Non si può dire dai Oh Close That's all right though He's still walking with four points Yeah, better than nothing, right? That's right Ha giocato malissimo, bro We'll come back to him a little bit later To see where he's at in his next game Hopping over to Lyric though 18 limbs 7 players left This could be a solid 15 point game You think so? Si è mosso? Or I guess it would be 14, right? Yeah, assuming, assuming You know A guy dies or so That's true Oh I see what you're saying You're counting for the victory Well, okay, okay Oh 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 Ma i goglioni Io ho fatto il gig Sì Grazie mille TricoX Per la sub Per l'unico E la dpg 333 e l'esgate, brother Ora ci vediamo perché fatto la sub Si vedeva che l'avversario era forte E che cazzo sta dicendo lì Rick Comunque questo è il torneo dell'RNG Questo tra un po' fa più kill di coso Cosa? Ma what? Eh? Cosa? Eh? Eh cosa? What the fuck is going on? Cosa sta succedendo? Cosa sta facendo i miei occhi? I miei occhi Grazie mille Markuzzo Sapo per la sub Va meno nella dpg 333 E Nesgare bravo Ora c'è di dire perché ha fatto la sub Oh Corea ci sta giocando Cristo eh Sembra che sminuisci tutti No si sta un po' divertì Stiamo facendo battute Almeno se no Se sono serio Non penso sia